Já, góðan daginn, skókmestrar. Ég ætla að taka fyrir hérna Nædorf afbreiði Siglufjörð, sem sagt biskup G5 frá sjónarhóli Hvíts. En ég mitt fyrsta vídeo sem ég gerði á YouTube fjallaðan frá sjónarhóli Svarts. En biskup G5 er náttúrulega svona klassísk viðbrögð hjá Hvítum gegn Nædorf og teldist meðal annars í mínu 1972 hjá Fischer og Boris Sparky, eitraðarpiði, sem sagt svona B6 sem mun kíkja á í lokin. En riddari B7 er búin að vera í tísku daldi undanfarið og dróningar 1-2. Dróningin átt ágætt á E2 í þessum variant. Það sem við ætlum að langkrókera og þá er hrókurinn í skotlínu drottningarinnar og drottningin í skotlínu kóngsins. Já, ég ætla að sýna nokkra leiðir hérna. Nú, segjum dróningar G7. Það var G3, skemmtileg tilraun að mínum mati. Hugmyndin með G3 er að fá biskupinn á G2 sem gera svörtum erfitt fyrir að leika B5 út af því þá hefur við E5. Getur hringt hérna aðeins. Hér var til dæmis B5 engin leikur af því að hvítur leikur bara E5 og það hangir á F6 og A8. Gæti tennst ekkert með svona, þetta er B6 og þessi staða virðist vera mjög góð á hvítan. Svartur er alltaf áhyggjur af E5 í þessum stöðum. Jafnvel þetta plan gæti alveg virkað með C3, biskup C2, H4 og hvers konar mátsó, dróning E4. Já, og það má líka drepa á E7, bara það hefur stað. Þetta er ekki góð leið fyrir svartan. Svartu getur reynt aðra leikjaröð, setja með svona. Og þá hefur við hérna E5. Kongurinn er þá E8, þannig að það er smá vesen. Og til dæmis ef að leikur þetta er G8 þá er hérna smá taktík út um hérna riddari kisaskák. Tefla svona og drepa aðtur G3 það valda B2B og svartur er inni búin að vera hérna. Það getur reynt að leika dróng B3 en þá dróng C2 ágætt lausn. Já, svartur er í köðlónum hérna. Þessi G3 hugmynd er nokkuð sólít í þessum variant. Þetta er svartur leikur E6 hérna. En H6 er nú svona hálfgert mainland í dag í þessu. G6. F4 er E5. F3, D3. Og hér er löng krókun annars ótrúlega oft leikið og það eru svona langa teóriur sem ég ætla ekki að fara út í hér en sem ég ætla að reyna að vera með svona praktíska leiðir. Þetta er B3 sé ekkit vitlega sjómynd. Dróning C7 fyrir úr leppin á F6. Dróning F3 líki leikur í þessu af því að við vunum sem sagt fá sem sagt svartan til að valda riddaran á F6 og það er ekki svo auðvelt nefnum að fara með biskupin. Þegar biskupin fyrir á G7 þá að blokkar þessi kallar á F6 og E5 daldi biskupin. Hann getur reynt að fara á E7, þá kemur löngkrókun.
Þetta er svona doldur vandræða staða á svartan. Það er til dæmis ágætt að stoppa hérna eftir BFM og stoppa vídeo og pæli hvað er besti leikur hvít. Já, það er að sjálfsögur hrókudrepu dýr. Og það má ekki drepa efsak. Og ef það drepa með riddar, þá getur bara drepa Esju til dæmis og má ekki drepa með kong, kemur þetta er DFM skák. Þannig að hrókudrepu Esju er hinn taktíska hugmynd stöðunar. Þannig að riddar B3, dronning C7, dronning F3, pressum á riddaran. Biskup G7, þá erum við komið með það sem við vildum fá. Biskupin er komið G7 og hann er raun ekki að gera neitt þar. Nefnum að bara býta í riddaran og piðið á F5. Biskupin er nærast náttúrulega á opnum línum. Og hérna myndi ég bara mæla með að leika A4. Þá höfum við alla BFM hugmyndir hjá svörtum. A5, þetta er skák sem við telst með þess að. Biskup D3, biskup F2, hrókering og þetta er töluvert betra á hvítan. Riddari A5 er líka möguleiki. Svartur er með veikt B á A6. Og er hrókeringar í mig hérna sem aðalínu. Bara hann á síni línu og biskup C4 og hvítur með miklu betra. Biskup með pressar á F7, beðið á A6 er veikt. Hvítur með biskupparið og svarta getur aldrei leift sér neitt hér. Minn er að þessi bara að vinna drottninguna og svona. Þannig að þetta er svona tiltölulega auðvelt að muna, bara riddari B3 og dronning F3. Og síðan, hann leikur biskup G7 þá bara A4. Nokkað að sýna þetta, en já, svartur. Svartur á náttúrulega fleiri leiki í þessu, við skulum skoða næst hérna E6. Já, þá er það seinni hlutin. Og það er biskup G5, E6, F4. Já, mér langar þess að nefna hérna þetta er D7, frá G7 þá er F5 aðtilsvöru leikur. Svartur er að reyna að vera eitthvað sniður hérna í leikjaröð. En G4 kemur líka til greina en ég held að svartur sé standa ágætlega í þessu, þannig að það er með peða þessu, sko. En ef það er með riddara þá væri hvítur með fína stöð eftir riddari D5. Nú F5 pressum á E6 og ef riddari E5 þá er dronning H3 svona aðal hugmyndin. Þetta er eitthvað sem ég kíkt aðeins á. Það virðist vera hvítur með í drepa hérna á E6 þó að dronningin sé leppur. Og það er alltaf riddari D5 að koma. Það er eitthvað framhald sem er með. Já, ég er alltaf skrítin staða. Spurning hvort það með líka riddari C7. En það er alltaf að fólk getur tekað á þessum með tölvu líka. Þannig að það er aðalhumdinn í þessu. Nú E5, riddari B3, þá er aðtækksverð hugmynd að drepa bara F6.
kemur kannski aldrei spænst fyrir sjónir að gefa biskupin svona þetta, en hvítur með einhver auðveld plön hérna á konflöng með G4, G5 og löngkrókun, og þá svartur getur ekki biskup B7 eða biskup E7. Svo byrja á biskup E7, kóngur B1, þannig að B6, valda B5 byði, svartur er að fara að reyna í þessum byðum eitthvað áfram hérna. Hvítur leikur bara G4 og er undan. H4, H6, svartur vildi ekki leifa hvítum náleika G5. Þá kemur réttar í D2. Og hér, já, hér er skák, það teldi svona á F6 var góður leikur. Og ef það er með biskup, þá þess að fórnum tímabundi peði hérna. Skákuð af biskupinu og svo hangir hérna á F7 ef hann fer á E7. Svartur getur með G-pinu, typisk með F5 skák. Og okkur á sama á sem peði undir hérna, þetta er náttúrulega tvípeð og við erum svo sterkar stjórn á hvíturreitunum. Það sýna hvernig einn skák teldist hérna. Hvítur var nokkuð vel undirbúin hérna. C3. Svo dopið fyrir svarta konginn. Og hér átti hvítur að drepa með B-hrófnum. Gerði það ekki, það með drottningu. Já, þetta er bara mjög erfið stað á svartan held ég. Náttúrulega krókur C7 líklega að fara að koma og drottningi getur fara á A3 eða B3 eftir en krókurinn frá B7 krókur C7 og krókur B7 þetta er á B3. Biskupin hefur aðgangur G8 líka. Þetta var nokkuð nett hjá hvítum þessi F6 leikur hérna þess. Þetta er aðalegurinn hér, þetta er bara F6. Þetta er svona tricky hugmynd. Já, við skulum bakka. Nú, H6 er einn algengari leikurinn í dag. Lang flestir leika biskup H4 og það kemur svona þess að öðruvís útgáfa af eitrapiðun, en það er löngu og mikil teori í þessu sem ég ætla ekki að fara út í. Ég ætla bara að benda á aðra leið, það er að drefna með biskup F6, svona einn praktíska leið hins vinnandi manns. Drottningin drefur F6. Það gefum við svona biskupin, en svartur með alla kallana þá upp í borði. Drottningin D2. Það er bara, það er frætt yfir sögum. Hreimréttar í C6. Já, hreimréttar í C6. Þá drepaður C6. Löngrókun. Og oft er hugmyndin hjá hvítum hérna að fara um biskupin á G4. Svo gerir á E1. Nú, dæmið það, dráðum D8, H4, þá kemur G4 hérna, H5, það er einhver skák sem deldist svona, fyrir AS, rætt yfir sögu, og biskup G4, biskup D3 er að koma. Biskupin var alltaf G8 glataður og H5 er annar leikur hérna. Getur teft F5. Kongur hér. Þetta er skákin Paravian Duta. Þetta er þetta hraðskák, þannig að skulum nú ekki taka því óalvarlega, en bara svona sína sirka hvernig þetta teflist.
Dráningin á hálfum aldar. Já, hún er eitthvað þráleikur. Þannig að þessi paravíjan virðist vera að baðin í biskutu brefsaks. Nú D5, þá er bara slegið á D5. Og hvað gerist ef svartur leikur hrópu B8? Það er fínt að stoppa vídeo aðeins. Já, biskup B5 skák. Og það er sama hvað svartur gerir, það kemur hrópur 1. Mátti hérna á D7 og ef biskup E7 þá mátti á D8. Svona smá taktík. D5 væri bara hrikalegur leikur. D5 er önnur tilraun. Þá er G3 ágætisleikur. F5, það er sýnum hvernig það getur þérst. Ég heldur þetta sé nú aðeins það ég lögur hvítan. Þó að svartur sem biskuparið. Og ef biskupinu sé fjóru sterkur og biskupinu er sér þetta aldrei bundið með þetta DSSB. Og rittar er vantalega að fara í ykkur tilfæringar. Og sem vantalega líka rittar E3 og G3 eftir á. En ok, það er líka alltaf líka G3 bara. Það er ykkur stúdningar hjá mér gamlas. Þá er hrókur F1, B3, A5, getur svona einhvern meginn. Ég held að tölvöldum með þetta nokkuð jafnt, en svona í praktík þá er kannski aðeins þægilega að vera með hvítt í þessu. Svartur er erfitt með að leika CP-n áfram því að þá gefur hann eftir reytin á D5 og B5 fyrir ryttarann. En með bestu tefni sko er þetta hugsanlega í lagi á svartan. Ég myndi alltaf mikil frekar vilja að hvítt sko. Rittverk CSS er held ég ekki góður hérna sko. Nú G5 hefur telst, F5. Rittverk CSS hér. Glumkrókun. Það er svona svipað. Og ef þetta er bara F5 þá kemur hrókur H1. Þannig að þetta er aðtilsverða línur hér sko. Það má ekki drepa á E4 kemur hrókur F1. Þetta verða mjög skrítna stuður. En ég mæli bara með því að þeir sem vilja kafa dýpra að gera það. Það kemur vel til álitað að leika F5 bara. Rókur E1 er í með þetta sem aðalínuna. Rókur F1 og það er leppur alltaf á F-línu, stórhættulegt. Við sko D8 kannski betri tilraun, það er ekki viss. En ég er ekki viss um að svartur sem er nóg fyrir skiptamunum þó að sem er biskupar. Já, G4, ég held að það sé nú bara eitthvað vitleysa. Biskup G7. Löngkrókun. Ég með nú eitthvað annað leikirna líka, ég veit mér ekki hversu góður hann er með sín, hann er ekki nógu góður. Sýnsmer. Drottningar uppi D4. Svarturna er drottningar uppskiptum en þó að sé enda tefl þá er hann samt með aðeins verra. Við náum að pressa þarna á F7 reytin. Hér er bæði hrókur D, F2 og svo kemur F6 til greina. Við lætum bara
Stókin að tala fyrir sig sjálfa eins og er frægur frasi. Ég held að þessi staða sé aðeins þægilegur hvít en að kóngurinn og TSS virka svolítið svona rangstæður. Rúku DF2 er annar leikur. Sýna þetta teltist hjá Paravíinn á móti, hverju var það nú? Síðan hérna lókin. Ég fyrir bara mjög rætt fyrir þetta. Þetta er bara svona, það er bara eitthvað jafnvægi. Hvítið með piða meira hlut á drottningveng, svartur og kóngsveng. Hvítið vann þetta nú á lókum. Já, þetta er eitthvað hraðar skák náttúrulega. Eitthvað vitleysa bara. Ok, en nú er það. Allavega eftir h6 þá er biskup f6. Það er svona hinn praktíska leið. Dronning b6, það er alltaf í drapið. Og hérna myndi ég segja að a3 væri aðtils og tilrönd. Það var sérlega að fara of mikið í djúpa teóriu, þá er e5 hérna mjög flókið afbrigði og f5. Þetta eru langa teóriur og oft endar skákinni í jafntefli. En svona í a3 þá er kannski auðveldara að skilja hvað er að gerast. Og svartur má ekki drepa b2 hér út af riddara a4 og missi drottninguna. Ok, þá var riddari d7, þá myndi ég hvítið leika biskup g4 og biskupin er góður c4. Um reit og a2 til að hörfa síðar. Biskup e7, þarf að fara með e5. Ég held að það sé, eða það er hægt að leika dronum t2 líka, en hér er eitthvað framhald sem ég hef kíkt á. Biskup e2, svartu getur hugsanlega hirtið, en það virkar hans í riski. Svona fyrir mannlega augað allavega. Eða hirtið það hér. Tók hér. Krókur einn að einn. Nú kannski um H5 er annað leikur, biskup til F7. Má ekki drepa, þá kemur krókur einn. Biskup F5, biskup H5. Og hvítur með hættulega bætur hérna, að mínu mati. Hrópið fyrir svarta kónginn. Og krókur einn getur verið hótum bráðum. Drepa C6. Kanski tölva getið haldið þessu en þetta er ekki skemmtilegt. Það má líka leika drónum d2, tefla svona. Þannig komur skák sem Jan Timman með hvítt á móti Van der Wiel. Tveir hollendingar. Það var hérna skiptumun. Það er svartur með þrjú samstarf P, þannig að hefur bara rætt yfir þetta. Tímann líka hérna A4 sem held að hljóta að vera góðleikur. Krókur E3, kemur við fyrir H3. Og svo kreisti tímann þetta helviti vel. Það sé ekki, hann má ekki bölva. Þetta var hansi nettur sigur hjá honum hérna. Takk fyrir. Já, þannig að það eru sérst tveir valkostir hér, E5 eða drónum t2. Riddari C6. Riddari B3. Biskup Einar 7, og drónum ekki E3 er
Ég vil tala einn nokkuð gott á hvítan þó að koma endatafl. Svona þetta skákina Adiban Andriasian Pro League á chess.com, hvítið var peðir. Þetta er G4 annarleikur en hvítið erum betra annarleika. Biskupin getur verið H5. Svartum með tvípið þetta. En nóg það. Biskup 1-7. Brúnin D2. Þetta er það sem Nakamura hefur stundum telt. Karlinn við dronning F3 er svartur á þetta plan hérna sem er ágætt. Það geta komið rosa flækir úr þessu sko. Það er ekki efni þáttanir. Trón D2. Biskup D3. Hugsanlega er trón E2 alveg jafngóður. H4 er góð hugmynd. Má náttúrulega ekki drepa þá opnast H-línan og eftir að þetta er með F6 getur drottningi að vera H5. Stórhættilegt. Rúkur H3. Þegar þetta væri sannlega bara besta framhaldi fyrir hvítan. Þannig að á A3 er alveg aðtilsverð hugmynd. Það er þess að taka fyrir hérna í lokin þess að gömlu línu hérna. Já, þá var það síðasta lína. Þess að þegar að svartu töfli hérna gamla systemið. G4 H6 er þetta er manni skýri mæli með kúrstunskinum. Biskutur bref 6, H4, drónar G5, drónar F2 aðtilsverð tilraun og E5. Það sem sagt má ekki taka á E5, þá kemur hrókur D8. Biskut D3 tjaldist í skákinni hérna. F5. G5 var annar leikur. Þá getur hrókur G1 verið aðtilsvörsplan. Og það má þetta skoða þetta nánar. En hér er skákin sem ég sá. Sem sagt leika F5, E5, drepið. Hrókur E7, H5. Og hvítur fekk tvö samstæð fríbeða sem er náttúrulega ekki þjók að eiga við. Tvær dróningar og hvítur vann. Þannig að það er mjög líklegt að margir skákmenn það við kerti hérna annir skýri kúrs og leikir þetta er B6. Dronning F2 er svolítið tricky leikur. Dronning D3 kemur líka til greina. Ná, það er bara að muna hérna eftir þessum E5 leik sem er svolítið tricky sko. Ná, svartur er hvítur er með svo virkar stöðu sko, ef það er með drottning á F5 þá geti hrókur drepur F4, hótað á F7, hugsanlega riddarinn á B6, hrókur E1 að koma. Þetta er ekkert alveg easy game sko. Annie Skíri kannski fór ekki alveg nægilega í þetta sko. En þá er það komið í kvöld, takk fyrir.